Dee Noagel, krakjt aun dee Waunt, daut es miene Noagel. Ekj kaun doa opphenjen waut emma ekj well. Wie wellen seenen, du kjemst nenn un du, oppem Desch es een Pak Oreo Cookies. Wäa jlikjt aule Oreo Cookies? Aule Kjinja. Ekj kaun nich mea, wäajen ekj velia miene Figur, weetst. Oh, jo, jo, du hast een Pak Oreo Kuchen oppem Desch un dan denkjst soo, man, ekj well een koole Kuffel Malkj nämen. Dan well ekj een koole Kuffel Malkj doa han saten un dan well ekj bloos een Kuchen oppäten. Nemst een Kuchen un ätst daut opp. 30 Minuten lota, dan es de Pak fuat. Wesse von ons veleicht bloos 5 Minuten lota, nä? Oba dee es fuat. Un dan jäw wie de Schult de Oreo Company, wäajen waut dee de Packen soo kjlien moaken dan. Es äare Schult. Ooda how about dit? Du west schlopen gonen de Nacht. Un dan sajchst, en 5 Minuten wada woa ekj bäden, dan woa ekj schlopen gonen. Oba dan nemst dien Wäschfon. Un dan sajchst, ekj well bloos bät News nu seenen, bät Norecht. Ekj well bloos seenen, auf ekj hia noch een latste WhatsApp mott nu seenen. Un du fangst aun to wäschen, un du fangst aun to kjikjen, du fangst aun Social Media nenn to gonen, un meist wua du kjikjst, hey, hey, Klock es 12. Un du hast Dinja jeseenen, waut du nich hast sullt. Bäden feelst du nu aul schuldich. So somehow schlapst du bloos en, onen daut dan waut du dochst. Un weet jie, wie lachen äwa dise Dinja, oba weet jie, waut de Fient weet? Soton weet, daut groote Däaren, dee jehenjen aun kjliene Jehenjsels. Wie bäden. Himmlischa Voda, wie danken die fa disen Zemorjes, wie danken die fa de Kjoakj. Ekj dank die, Herr, daut du een Wuat jejäft hast disen Zemorjes, jeff mie de Krauft, daut väatobrinjen, oba nich kjeenem de Ea to jäwen, oba daut mucht aule die to de Ea sennen. Un mucht de Heilje Jeist räden, nu zemorjes. En dienen Nomen bäd wie dit. Amen. Ekj well hia aunfangen met eene Jeschicht. Doa wia mol een Maun, dee wia een Ieejendeema von een sea grootet, schmocket Hus. Grootet, schmocket Hus. Wuarom Hus du krakjt nu aun denkjen deist, waut fa die een schmocket Hus es, dee haud daut. Dee wont doa bennen, oba eenen Dach kjemt hee irjentwua no de Däa no een Putt rin. Un dan sajcht, moakt hee de Däa op un dan es doa een Kjeepa. Een sea aunhoolenda Kjeepa. Dan sajcht de Kjeepa: "Mie interessieet dien Hus, ekj well daut kjeepen." Dan sajcht de Ieejendeema von daut Hus: "Daut Hus es nich to han." Sajcht: "Na, wacht mol. Ekj woa die dobbelt daut jäwen, waut daut Hus wieet es. Ekj woa die aules jäwen, waut du west. Huach aunjeseenen en de Rejierunk. Respektvoll mank de Menschen. Ekj woa die jäwen, waut emma du west. Lot daut Jelt sennen, lot daut de Respekt, de Aunjeseenen, waut emma du west, daut woa ekj jäwen." De Ieejendeema von daut Hus sajcht doano: "Daut Hus es nich to han." Weet jie, daut Hus wia väl to väl wieet fa de Ieejendeema von daut Hus. Dee wull uk waut vekjeepen. Soo, de Kjeepa, dee jeit doa fuat, trurich. Poa Doag gonen verbie. Es hee wada aun de Däa. Kjemt hee, moakt de Däa wada op un sajcht: "Waut es hia wada? Ekj säd die aul, daut Hus es nich to han." Dan sajcht hee: "No, no, no, wacht mol, wacht mol." Un dan kjemt hee met een sea butajeweenlichet Aunbodunk. Dan sajcht hee: "Ekj well nich daut gaunze Hus. Vekjeep mie bloos een Noagel." Wie woaren daut en dit Sied sajen. Een Noagel en de Waunt en diene groote Stow. Vekjeep mie bloos een Noagel. Un ekj woa die aules jäwen, waut ekj die aul aunjeboden hab, fa dän eenen Noagel. De Ieejendeema, dee jekjt sikj dän Kopp un dee sajcht: "Well, een Noagel un dan aul dit Jelt." Dee deed daut. Deal. Vekjeepa, dee jeit trigj, jeit von daut Hus, poa Wäakj gonen verbie, Irjentwäa von hia denkjt nich mea aun, daut dise woat trigjkomen, oba mau eent een Dach kjemt hee wada no de Däa aun. Un dan sajcht hee, dan kjemt hee doa aun, oba hee sajcht nuscht, hee jeit bloos nenn, un dan haft hee een Sak met waut sea horrible, aufschäslich. Waut es daut? Sea domet. Gräslich. Kjemt hee doa aun een Sak, un weet jie, waut doa em Sak bennen wia? Een doodjet Kaulf, waut aul eene Wäakj trigj aum Highway wia dootjefoaren. Daut stunk aul. Oba daut kjeem dän Hus nenn, opp sienen Noagel en de groote Stow opphenjen. Irjentwäa von Hus sajcht: "Waut deist du met daut? Hia rut, doa well ekj hia goanich bennen." Un de Kjeepa sajcht: "Ho, ho, ho, wacht mol. Dee Noagel, krakjt aun dee Waunt, daut es miene Noagel. Ekj kaun doa opphenjen, waut emma ekj well." Soo aules, waut jie junt kjennen väastalen, waut met Doot to doonen haft, fangt aun en daut Hus to passieren. Doa wia nich een Akj en daut Hus, nich een Closet, Schlopstow, Waschraum, wua emma hee bennen wia, daut Jeroch von daut doodje Kjarpa wia en daut Hus to rikjen. Jieda Akj. Mau uk siene Kjleeda, waut hee sikj deed auntrakjen, fungen aun no daut to rikjen. Un aules, waut doamet biekjemt, Flieen, Moden, Krankheit, daut funk aun daut Hus to fieren. Daut wia nich mea to vedroagen. Daut kjeem bat de Städ, wua de Maun deed nich mol siene Kjleeda aunpacken, wäajens dee wieren aula vebrukt. Dee must von daut Hus rutgonen met ladje Henj. Weet jie, de Fient schauft en krakjt disen Wajch. Hee brukt nich dien gaunzet Läwen han. Aules, waut hee brukt, es een Plauz en dien Hoat, waut du wellich best toom oppjäwen. Lot daut sennen eene opne Däa. Un lot daut sennen Onvejäwunk. Eene Sind, waut du emma wada deist un rajchtfoadjen met deist, un du sajchst: "Dit es soon kjlienet, daut woat kjeenem waut wee doonen. Un wan daut deit, daut woat bloos mie." Oba weet jie, met de Tiet, langsamkjes, waut doa passieren deit, es, aules, wäajen dit een kjlienet Dinkj, aul daut äwaje fangt aun to stinkjen un vebrukt to moaken. Soo, ekj hab eene Froag fa junt von de Kjoakj. Wan du hast irjentwaut en dien Läwen, wua du soo woascht sajen, daut es nich rajcht, lot daut nich opp dän Noagel henjen loten. Wäajen, weet jie, Soton es uk goot, een Noagel han. Oba Gott, dee well daut gaunze Hus. Punkt Numma 1. Un de Hauptvarsch, wua wie vondoag han, daut es Efeesa 4, Varsch 27. Doa es et. Un krakjt soo aus et doa sajcht: "Neither give place to the devil." Kjarta Varsch sajcht: "Jeff nich eene Städ to de Fient." Weet jie, un ekj kjikj opp, ekj wia sea nieschierich, place, Städ. Waut, wan de Bibel ieescht en Griechisch wia jeschräwen, ekj well weeten, waut daut Wuat en Griechisch meent. Soo, ekj deed daut oppkjikjen, un daut Wuat place en Griechisch es Topos. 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 Soo, nu weet jie een griechisches Wuat. Daut meent Städ. Oba daut meent nich bloos eene Städ. Daut meent eene Städ opp een bät Launt. Okay, toom dit erkjlären, woa ekj daut een bät dit sajen. Kunden han foaken mie oppjefoten un sajen: "Johnny, ekj well han, du saust ons Borm komen nu seenen, dee haft goanich mea Wota." Un dee räden oba von eene gaunz aundre Städ, wua ekj nich kjan doo. Un dan saj ekj: "Okay, kaust du mie een punto, eene ubicación schekjen, soo daut ekj weet krakjt, wua de Borm es?" Daut es de Topos. Okay? Daut es de Städ. Daut es, waut Paulus hia von vetalen deit. Dee sajcht, jeff nich Rum, eene Städ en dien Hoat, wua de Fient schaufen kaun en dien Läwen. Wäajen, weet jie, de Fient, un ekj wudd, soo es dit uk sennen, de Kontext von dit Varsch, von Efeesa 4, Varsch 27, finj wie een Varsch ea, 26. Un doa rät daut von, lot nich de Sonn unjagonen, wie haben dit Varsch foaken jehieet, nich? Don't let your anger abide before the sunset. Lot nich dien Oaja, soo to sajen, en die schaufen, ea de Sonn unjagonen deit. Soo, de Kontext es Oaja, oba weet jie, waut de Prinzip es, waut Paulus hia prooft to sajen? Waut hee prooft to sajen es, irjent eene Städ. Lot daut sennen Lost, Bettanis, Habsucht, Stolz, Onvejäwunk, Pornography, Lieejen, irjent eene Addiction, waut schlajcht es, Pludren, irjent waut du kaust rajchtfoadjen aus een kjlienet Dinkj. Ekj weet, jie wudden sajen, Johnny, aul dee Dinja, waut du jrod sajchst, daut sent groote Dinja. Na jo, hia bennen en de Kjoakj. Oba how about wan du Jeschenkj best, wua kjeena aundra kjikjen deit? Wua bloos du un Gott sent. Es daut doa noch een kjlienet Dinkj? Ooda een grootet? Weet jie, de Fient, hee es een Legalist. Daut Wuat Legalist meent, opp Dietsch, ekj proow daut opptosieekjen, oba daut baste Wuat, waut ekj kunn finjen, wia een Jesezmensch. Daut es een Jesezmensch. Un waut daut meent, daut es, de Fient jlikjt daut Buak, jo, daut Jerecht no ons schmieten. Un wan hee daut jlikjt, nä, wan wie am een Rum jäwen doonen en ons Hoat, dän Noagel to loten vekjeepen no am. Wan wie am daut loten doonen, daut jeft am een Rajcht, waut Doodet doa opptohenjen. Ekj well hia noch een Exempel jäwen. Un dit finj wie en Jerichta 16. Un fa aul june Bible Nerds doa buten, waut weeten krakjt, waut en Jerichta 16 bennen es, ekj weet, de Kjinja woaren dit weeten. Wäa haft mol ever jewenscht, dee wia soo stoakj aus Simson? Samson. You know, big, strong guy. Ekj hab foaken jewundat, waut dän sien PR es, wan dee bench pressing deit. You know? Mien es 23. I'm kidding, ekj wensch, wie 23. No, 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 no. Oba jo, Simson, waut muak dän stoakj, Kjinja? Jie weeten daut, ekj deed emma froagen en Kjinja Kjoakj äwa Dinja. I put you on the spot. Wäajen waut wia Simson stoakj? Waut muak dän stoakj? Sien lange Hoa. Is that what he says? Ekj sach bloos, dee deed soo. So. Jo, siene lange Hoa muak dän stoakj. Un de Vow, waut de Nazarite Vow nant, sajcht, en de Enjlische nant sikj soo, de Vespräakjunk, waut hee haud jemoakt, wia, dee wudd kjeenem daut sajen, wäajen waut hee, you know, wia sien Secret tweschen am un Gott. Oba Delilah, dise schmocke Mejal, waut doa lenj kjemt, dee fangt am aun to froagen: "Hey, waut es daut? Saj mie." Un Simson sajcht: "Nope, kaun ekj nich doonen." Oba emma wada, emma wada, emma wada. Un mau eens een Dach, opp Enjlisch saj wie daut lap of judgment. Wäajen ekj jleew, Samson haud een kjlien bät too väl jehaut. Un dan sajcht hee äa daut. Dan sajcht hee: "Daut es miene lange Hoa, waut daut deit." Un waut passieet? De Fient kjeem un hunk doot opp en sien Hoat. Dee wort wajchjeschlapen, dee wort Schaund jebrocht, dee wort blint, wiels see deeden dän siene Uagen rutpulen. Un dan gaunz hinjen latst doot. Weet jie, daut es wua de Fient schaufen woat. Soo, miene Froag von de Kjoakj es dit: Waut es dien een Noagel? Waut von de Städ en dien Hoat jefst du nich Gott? Du sajchst to Gott, du kaust aules han, bloos nich dit. Waut es daut? Daut es eene perseenelje Froag, waut ekj well han, jieda eena saul sikj froagen. Punkt 2. Un dit, okay. Dit finj wie en Klagelieder 2, Varsch 15. Song of Solomon 2:15. Nu, ekj weet, doa sent väl von junt Elren, jie hucken aul: Waut well Johnny nu vetalen von Klagelieder? Hia sent je Kjinja enne Kjoakj. Jo, ekj weet. Oba weet jie waut? Ekj jleich daut Exempel, waut Salomo hia brucken deed en dit Varsch. Soo, wie woaren nich de Kontext nengonen, okay? Ekj well bloos daut Exempel brucken. Calmaos. Daut sajcht et dit: Catch us, the foxes, the little foxes that spoil the vines, for our vines have tender grapes. We won't talk about what those grapes are, okay? Soo, en to de oole Tiet, to jane Tiet, I mean, vondoag noch veleicht uk, wäajen vondoag noch hab wie uk Wiengoades, oba ekj deed een kjlien bät oppkjikjen, wäajen waut Salomo dit wudd aus een Exempel brucken. Un daut Dinkj wia, dee hauden een grooten Trubbel met dise Foxen. Dee wudden groote schmocke Wiengoades han un dise Foxen wudden doano secretly doa nenkomen un dan wudden see Lajcha moaken un weetst waut dee oppeeten? De Wortlen. Dee wudden dan von een Enj aunfangen, de Wortlen, daut dit unja de Ieed opptoäten. Un bat de Ieejendeema von de Wiengoade doa wudd enwoaren, waut doa aungonen deed, dan wia daut aul too lot. Because dan funk daut aun, daut dit doot to gonen. Un dan wull dee hia aul waut met doonen, oba daut wia aul too lot. Wiels en daut es waut Sind deit. Ekj weet, daut es goanich maklich, wan wie von Sind vetalen doonen. Oba ekj jleew, daut es wichtich, noch mol ons denkjen to hoolen, wäajen Sind sitt schmock. Ons Kjarpa sitt daut fein. Un krakjt es een kjliena Fox. Een kjliena Fox sitt uk schmock, nich? Oba dee kaun sea väl vedoawen. Un weeten jie, waut de Schult es? Krakjt aus de Foxen de Wiengoades deeden doot moaken, ooda vebrukt moaken. Daut es waut soone Sind, waut wie vestäakjen doonen. Wua kjeena aundra doa weet, wua wie jleewen, wie kontrollieren kjennen. Weetst waut daut vedoawen deit aus een Christ? De Bibel rät von daut wie han Frucht von Jeist, jo? Hab jie mol ever jefroacht, wuarom ekj nich mea Frucht von de Heilje Jeist hab? Daut es wäajen dise Dinja. Daut es wäajen wie vestäakjen Dinja, wua de Heilje Jeist nich en ons schaufen kaun. Wäajen enne Städ daut wie dan Frucht von Jeist wiesen doonen, emma wada faul wie kjort. En kjort. Nu, un ekj well een Dinkj kloa moaken. Ekj meen nu nich, daut aules, waut en dien Läwen passieren deit, haft to doonen wäajen Sind. Doa sent noch mol Dinja, waut ons passieren doonen, wua daut haft nich mol to doonen wäajen die. Daut haft veleicht to doonen met eene Famielje, Brooda un Sesta. Veleicht haft daut uk to doonen met een Primo. Weeten jie, Sind es nich tofräd, bloos bie een Mensch bliewen. Dee well aules vedoawen, waut rom dän Mensch es. Un daut es wuarom daut et soo jefäalich es. En Jakobus 1, 14, Varsch 15, sajcht et dit. Un ekj jleew, wua Jakobus dit Varsch, ekj jleew, no, ekj woa hia bloos läsen, daut sajcht et dit. Each person is tempted when he is lured and enticed by his own desire. Then desire, when it has conceived, gives birth to sin. So ieescht wia desire, dan wia sin. And sin, when it is fully grown, brings forth death. So ieescht ha wie daut Jejanka, Sind, daut Jejanka. Oba hia es daut Dinkj, un ekj well han aul jie, waut emma soo sea leicht schuldich feelen doonen, ekj well junt waut Rot jäwen. De Feelunk von daut Jejanka es nich Sind. Newsflash. Daut Jejanka en sikj selfst es nich Sind. Waut Sind woat, es wan du acting deist ut dien Janka. Daut es wan daut Sind woat. Un waut sajcht Jakobus hia? Wan daut ieescht Janka es, dan leit daut no Sind, un von Sind leit daut no Doot. Dan jeft du de Fient de Frieheit, doa woat opphenjen. Wan du daut nich west, weens daut es goanich dient. Du hast daut äwajejäft. Wuarom es frustrierend en disen Punkt komen, wäajen äwajäwen. Punkt 3. Een Maun sien Sind vedoaft aules. Un ekj hab soo sea jeprooft to sieekjen, waut een foothold meent. Genau, wurscht du mol schwind komen? Ekj prädj aul tus met dän, seenen auf dee schwind kaun. Ekj wist nich, woo ekj foothold wull junt erkjlären. So, nu woa ons dit hia mol wiesen. Lay down. All the way. Nich daut mien Foot mott sea faust hoolen. Soo, jo. Dit es een foothold. Mau ieescht wan ekj uk sea ran well, ekj kaun nich. Kjenn jie vestonen? Okay, thank you, Noah. Nu kaust du no Hus foaren, Boden, no, I'm kidding. Okay, check. So, daut es waut een foothold meent. Daut meent, daut es irjentwaut, waut eenem nich lat fein gonen, jo? Un de Jeschicht, waut ekj hia nu well nengonen, dit finj wie en Joshua, en Josua, Varsch 7. En Joshua 7. Doa finj wie doa, wua Israel, un nu ekj well dit sajen, em Oolen Testament, Israel wudd väl Kjrich han met aundre Lenda toom dee ennämen. Oba doa wia soon Dinkj, wua Gott an leiden deed, un hee säd, waut see kunnen un nich kunnen doonen. Un really, foaken, de Israeliten bruckten nich mol een Schwieet rutnämen. Gott haud de Lenda aul äwajenomen, ea de Israeliten äwahaupt bat doa wieren. Een grootet Wunda, waut Gott doa deed. Domols, dee wia en Jericho. Dee hauden groot Jericho enjenomen, jewonnen. Un Gott jeef eene Bedinjunk doatoo. Dee säd, aules waut jie en Jericho, de plunder, aul daut Golt un Selwa un aul daut Schmocke waut dee han, kjeena saul von daut nämen. Daut saul mie äwajäft. Daut wia de Jeboot. Oba doa wia een Maun, dän sien Nomen wia Achan. Achan. Un Achan, dee sach een sea schmocken Wonikj. You know, ekj jleew, dee haft een bät soo jegonen, haft een Wonikj doa jeseenen, un man, en de enjelsche Äwasatunk sajcht daut robe. I don't know. Bathrobe? Ekj weet nich. Ekj well bloos sajen, daut wia een Wonikj. Sea schmocken Wonikj, dee nemt sikj dän aun, un dan sajcht hee, dit hab ekj mie vedeent. Un dan nemt hee noch een bät Selwa, een bät Golt. Dan nemt hee fa sikj selfst, un dan, de Bibel sajcht, dan nemt hee daut en sien Tent, wua hee schlopen deed, moakt een Loch, schett daut doa unja, deed een Schaup een bät soo äwa, soo, kjeena woat daut finjen. Un weet jie, een Maun sien disobedience, een Maun sien Onoprechtichkjeit, daut kost Israel een Deel. Wäajen daut näakjste Staut, waut dee wullen aunnämen, un ekj must mau nich lang, aus ekj dit läsen deed, daut heet Ai. Ai, okay? Ai. Dee wullen daut Staut aunnämen, un daut wia eene kjliene Staut. Un mau rajcht Joshua sajcht, dee sajcht, no, wie kjennen dit Staut aunnämen met 3000 Mana. Wie brucken goanich onse gaunze Armee doa nenn schekjen. Dit kjenn wie goot. Han je groot Jericho äwajenomen. Dit es nuscht. Dise 3000 Mana gonen un han Kjrich met Ai. Un vespälen. Un 36 Mana vespälen äa Läwen dän Dach. Joshua kjemt no Gott un roat no am ut un sajcht: "Wuarom?" Gott kjemt rein un sajcht to dän: Wäajen Israel haft Dinja jenomen von Jericho, waut dee nich hauden sullt. Irjentwäa haft jesindicht. Un waut ekj väl interessaunt finj, daut es, Gott sajcht nich, Akan deed daut. No. Dee musten daut utfinjen. Okay, wäa haft dit? Dan fangen dee aun von jiede 12 Tribes von Israel, fangen dee aun, een bät soo aus een Jerecht auntogonen, sajen, wäa haud dit? Bat dee Akan sien kjlienen Stash doa jefungen hauden, dan sajcht hee, jep, daut wia ekj. Weeten jie, waut kjlienet, waut hee docht, waut sea kjlienet wia. Waut je kjeena auntwuaden, kjeen Boden, wan ekj dit bestje nämen doo. Daut kost 36 Mana äa Läwen, sien Läwen un siene Famielje äa Läwen. Dee worden aule doot jemoakt. Weeten jie, un hia well ekj een kjlien bät Tiet nämen. Daut Wuat compromise. Un weeten jie, waut daut huachdietsche Wuat fa compromise es? Kompromiss. Compromise, Kompromiss. Daut fa mie es meist daut selwje Wuat. Oba ekj finj nich een dietschet, werkjlich een fein dietschet Wuat fa compromise. Compromise meent, daut du deist biejäwen. Jo? Ooda es, kaun eena fa mie sajen, auf doa een bätret Wuat opp Dietsch es fa compromise? Huh? Daut es goot, wa? Un wuarom ekj soo sea von dit Wuat soo oppbliewen doo, es wäajen, wan wie private Dinja driewen doonen, wan wie hinjrikj stonen Sind driewen, un wie jleewen, daut wie daut kjennen kontrollieren, wie weeten nich, woo oajch wie sent. Weetst waut wie, lot mie daut dit sajen. Wie weeten nich de Weedoag, waut wie aundre Menschen woaren aundoonen, wan wie dise Dinja driewen doonen. Wäajens wan wie daut wisten, wie wudden daut nich doonen. Oba wie jleewen, wie sent kjlieekja aus de Fient ooda Gott. Sonda driew wie dise Dinja hinjrikj. Un hia es daut Dinkj. Aules waut woat hinjrikj jedräwen, woat een Dach toom Licht komen. Un weeten jie, waut wie noch compromising doonen? Gott sien Wuat. Wan wie too lang en ons Läwen doonen, foaken proow wie Gott sien Wuat dol to wotren un moaken sennen, waut et nich sennen deit, soo daut wie wieda aus daut Läwen kjennen. Daut es wuarom ekj well een kjlien bät Tiet nämen met compromising. Wan wie compromising doonen, Kompromissen doonen, daut deit nich bloos die wee. Daut deit diene Famielje, de Kjoakj un aule Menschen rom die. Weetst du, doa wia mol eene Noot, waut een Frint mie schekjen deed, un ekj well junt daut hia vondoag noch metdeelen, wäajen daut stemt sea met dit bie. Un daut sajcht es dit. Aun Jesus jleewen, oba nich no am horchen. Daut es krakjt daut selwje Dinkj, waut Soton deit. Soo, wuarom sie ekj nu de exception? Lot noch eemol sajen. Aun Jesus jleewen, oba nich no am horchen. Daut es krakjt daut selwje, waut Soton deit. En Jakobus 2, Varsch 19 sajcht et, es dit: "You believe that there is one God." Good, sajcht Jakobus. Daut es fein, daut du doaraun jleewen deist, daut doa een Gott es. Un dan sajcht hee: "Even the demons believe that and shudder." Oba rajcht Soton weet daut un dee scheddat. Wiels dee weet, waut sien Enj een Dach woat sennen. Punkt Numma 4. Un I promise, dit es mien latsta Punkt. Woo kjenn wie jieda Noagel rutrieten en ons Hoat, wan wie een han goot, wan wie mea han, woo kjenn wie dee rut? Numma 1, voll hanjäwen. Ekj hab väl jefroacht en mien Läwen, woo sitt daut fa voll hanjäwen? Reema 12, Varsch 1. Dee deit doa noch fein erkjläaren, woa nich gaunz Varsch läsen, oba daut sajcht doa, daut wie sellen ons gaunzet Kjarpa hanjäwen fa een Opfa. Ons gaunzet. Nich bloos een Been, een Oarm, daut gaunze Kjarpa sell wie hanjäwen fa Gott. Tweedens, bekjanen un Buße doonen. Confess and repent. Weet jie, dit es daut schwoare Dinkj. Wan wie dit aul fa soo väl Joaren haben metjeschlapt, daut mol rut to kjrieen, es schwoa. Daut mol rut to kjrieen, daut es schwoa. Oba jie weeten nich, woo väl leichta jie woaren feelen, wan jie daut ieescht jedonen haben. Soo, daut es de tweede Stap. Bekjanen un Buße doonen. Buße meent omdreien. Nich mea daut doonen, waut du bat dan jedonen hast. Omdreien. Dreddens, dien Denkjen endren. Renew your mind. En Efeesa 4, Varsch 22, 24 finj wie daut soo steit. Un ekj jleich, woo Paulus daut en Efeesa schriewen deed. Dee sajcht: "Trakj ut dien oolet Selfst un trakj aun dien nieet Selfst." Take off your old self and put on the new. Soo dien Denkjen mott endren. Du motst een aundren Wajch von Denkjen sennen, om dit en Schaufen moaken. Vieedens, un dit finj wie en Efeesa 6, un dit es de Kjriechskjleeda, waut Efeesa 6 ons sajen deit, waut wie ons sellen auntrakjen. Jie weeten aule, waut dee sent, ekj woa nich derchgonen met dee. Oba wuarom es et wichtich, daut wie Gott sien Wuat auntrakjen doonen, toom jäajen dän Fient stonen? Wäajen wan du ieescht dit Hinjarichtet hia hast jeconfessed un rutjesajcht, de Fient woat nich opphieren. Oba waut sajcht Efeesa 6 to jane Latst, wan du aul de Kjriechskjleeda deist auntrakjen? Daut sajcht, wan du woascht jäajen dän Fient stonen, dee woat nich kjennen jäajen die un dee woat motten rannen. Un dan to jane Latst, un dit es een sea wichtjet, mien Brooda Ebi rät hia een kjlien bät von. Un daut haft, un ekj well aul june Elren sennen, waut june Jugent nu aum Wajch trigjkomen von Jugendcamp. Dit Punkt es soo wichtich. Un weeten jie wuarom? Ekj woa meist waut sajen. De Uasoak, wuarom daut soo wichtich es, es wäajen väl mol opp dise Jugendcamps, weeten jie dit nu, von waut ekj räden deed, waut wie en ons Hoat noch mol loten vekjeepen? De Fient, dee prooft daut en de Jugendjoaren nenn to näajlen. En dise Camps, daut es wua de Jugent daut kaun rutloten. Daut es wua de Heilje Jeist väl mol an met ruthalpen deit. Un dan komen dee trigj hia no de Kjoakj un läwen aus eemol, krakjt aus eemol. Un dan komen see to de Mom, Dad, un dan sajen see: "Mom, Dad, I'm sorry." Un dan doonen dee confessing. Ekj hab dit jedonen, ekj hab dit jedonen, kaun jie mie vejäwen? Un dan, ekj saj nich emma, oba foaken: "Du hast soont jedonen?" Un dan doo wie de Schäm enne Städ halpen. Woa wie nich soo stoakj. Un daut es de latste Punkt hia, un daut es accountability and community. Veauntwuatlichkjeit un Jemeenschoft. Jie weeten nich, woo wichtich daut es, wan Menschen ieescht daut han losjeloten, daut dee eene Kjoakj han, eene Jemeenschoft han, waut an veauntwuatlich hoolen doonen, oba uk een grootet Support sennen. Kjenn wie daut doonen, Kjoakj? Elren, woa wie daut doonen fa onse Jugent, wan dee nu trigjkomen doonen von Camp? Wäajen hia es eene kraftvolle Woarheit. Deselwje Jesus, waut de Fient tonicht haft aum Kjriez, dee haft mie un die de Autoritäet jejäft, jäajen am to stonen. De Fient haft nich mea Krauft, oba, ooda ekj well sajen, buta du am daut jäwen deist. Jäw am nich de Macht. Un nu toom Schluss wudd ekj dit sajen. De Ieejendeema, dee vespäld sien Hus wäajen een Noagel, waut hee docht nich väl waut to sennen haud. Insignificant. En Kjoakj, ooda jieda een, waut hia vondoag bennen es un waut toohorchen doonen, wudd ekj dit sajen: Doo nich diene Jelotenheit, dien Peace vespälen, diene Famielje vespälen, dien Roop, waut Gott fa die haft, un daut Jewenst, waut du en Christus hast, lot daut nich vespälen wäajen een Noagel. Doo rut. Lot nich dien Läwen vedoawen wäajen een Noagel. Wäajen daut fangt aun to stinkjen. Doo rut, ea et to lot es. Wie bäden. Un ea wie bäden, dan wudd ekj dit sajen, wan du irjentwäa best, waut de Heilje Jeist die haft aunjeroopt wäajen een Noagel en dien Hoat, un daut fält die rut, dan doo met mie toop soo dit bäden. Wie bäden. Herr, sieekj mien gaunzet Hoat no. Bewies, wua de Noagel vestäakjen deit. Ekj well Buße doonen. Ekj well mie gaunz hanjäwen. Moak mie rein en Jesus sien Bloot. Fell mien Läwen met dien Heiljen Jeist. Ekj jäw die, Herr, mien gaunzet Hus. Nuscht trigjhoolen. En Jesus sien grooten Nomen. Amen. Ekj well hia een Säajen met junt jäwen. Ekj weet, wie doonen hia nich väl soont, oba ekj docht, ekj well vondoag een Säajen met junt jäwen, wan wie von hia gonen doonen. Un dit Säajen finj wie en 1. Tessalonicha 5, Varsch 23. Un ekj woa et hia läsen aus een Säajen. May the God of peace himself sanctify you completely, and may your whole spirit, soul, and body be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. Amen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode, läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.